Halo, selamat berjumpa kembali. Kali ini saya akan sharing tentang bagaimana menginstal Maven. Nah, di sini juga dijelaskan ya. Di sini Apache Maven is software project management and comprehension tools based on concept project object model. Nah, Maven can manage a project build, reporting and documentation from central piece of information. Jadi Maven itu bisa, dengan file Maven itu kita bisa membuild, membuat reporting dan documentation, dan juga mendownload daripada dependensi. Lebih jelasnya kalian bisa search di Google atau pelajari dari artikel-artikel tentang Maven. Di sini saya akan sharing tentang bagaimana cara menginstal Maven. Untuk menginstal Maven ini, pertama-tama kita download dulu dari sini. Download. Di sini disebutkan ya, minimal perlu Java 1.7 ya. Kemudian kita lihat file di bawah ini, kita perlu download yang binary. Yang binary ya, download. Tunggu sampai selesai proses download. Dia kecil ini, cuma 9 mega ya. Ya, sudah selesai di download. Kita lihat di sini. Nah, selanjutnya kita ekstrak. Kita ekstrak ke, misalnya kita letakkan di C Maven. Maven. Biar gampang ya, jadi di Maven. Maven bin ya, ekstra. Oke. Jadi sudah di install di Maven bin. Nah, ini foldernya. Di sini yang perlu kalian perhatikan yaitu dengan meletakkan bin ini, Maven binary ini, di path. Di path ya, jadi setting. Kita mulai dari setting, kita cari setting dulu. Setting, kemudian path. Di sini. Nah, kita ubah di, ya biar jelas ya, biar nggak terlalu ya. Di sistem properties ya, dari setting tadi ya. Klik environment variable. Kemudian cari path. Path. Ini di edit. Kita buat new. Paste di sini. Letakkan binnya. Di bin. Jadi C Maven bin. Ini folder buatan sendiri. Ini file download-nya. Letakkan bin di belakangnya, karena dia letaknya pasti di bin. Itu umumnya di Java itu ada bin. Nah, bin itu di sini kan ada npm. Nanti kita panggilnya berdasarkan npm file binary-nya. Maka sekarang kalau kita coba nih comment, maka seharusnya ini sudah dikenali npm. Ya, nah itu sudah dikenali kan. CLS, npm, main version. Nah, Apache Maven, Apache Maven 363, Maven min, Maven home, Apache bin, Java version 1.8, Open Logic, Open JDK, runtime. Oke, jadi kita sudah berhasil menginstal Maven.